SEATOU la iha kompeténsia atu loke night market ba vendedór sira. Relasiona ho deklarasaun husi Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ne'ebé sujere ba Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, labele duni nafatin vendedór sira, maibé loke night market iha fatin públiku ruma, atu vendedór sira hala'o negósiu hodi sustenta sira-nia moris. Germano Santa Brites Dias hateten, atu loke night market ne'e kompeténsia Ministru Komérsiu Indústria nian, SEATOU hala'o nia servisu kontrola negosiante sira labele halo negósiu iha trotoar leten no espasu públiku sira. Ida atu dehan loke night market ka kalan merkadu, ka merkadu kalan ne'e, ne'e kompeténsia Ministériu Komérsiu Indústria nian, para nia atu bele loke. SEATOU nia servisu, ekipa konjunta servisu ne'e mak ida kontrola de'it. Ha'u hatete beibeik ona dehan katak trotoar ne'e la tau sasán ba iha leten. Ida-ne'e husik livre para ema la'o de'it. Para ema bele la'o, ema labele la'o tun ba estrada. Para evita asidente. Ami kontrola kalan to'o 8 horas mós ami sei la'o hela, ekipa ne'e sei la'o hela. Apaña ka ami hetan iha ne'e, keta hirus, mas sasán sira ne'ebé mak iha trotoar leten, fatin sira ne'ebé mak sira taka ne'e, ami konsidera ne'e lixu. Ne'e fatin iha itu kampu boot Tibar, lixu nia fatin. Night market ne'e, ita-boot sira hakarak fa'an hahán kalan ne'e, bá haree loja sira ne'ebé maka kalan sira taka ona, ko'alia ho loja na'in dehan ami uza lai imi-nia varanda ne'e para fa'an. Outru kuidadu lixu ne'e lori ba tau iha fatin, masa ne'ebé mak Estadu, governu, munisípiu Dili prepara ne'e. Ida be fa'an sasán ne'e, obrigasaun fó-hatene ba ida han ne'e, tau iha fatin para munisípiu Dili nia ema sira-ne'e mai rau, tau ba iha kareta lori ba Tibar. Labele soe namkari, depois fó fali kriadu fali ba ema be dasa rai. Ita han di'ak hotu, sidade ne'e ita-nian hotu, ita hotu tenke koopera halo hamoos ba, labele soe fuerte, depois dadeer-saan munisípiu Dili mai dasa, ne'e ladún di'ak ida. Ne'e hatudu katak ita iha ita-nia uma de'it, uma laran mós ita la dasa de'it, ita sai mai ita-nia inan-aman maka hamoos fali uma laran ba oan. Ne'ebé favór ida husu ba komunidade hotu-hotu. Ita la bandu para atu fa'an kalan ne'e. Hotu-hotu bele fa'an, mas fa'an iha loja sira ne'ebé mak nia varanda mamuk ne'e tuur iha ne'ebá, kuidadu mak lixu de'it. Trotoar ne'e labele tuur. Bazeia ba Dekretu-Lei númeru 33/2018, loron 27 fulan Agostu, kona-ba ijiene no orden públika, bandu vendedór ambulante halo negósiu iha fatin públiku sira. Jacinto Marques, Romualdo Neves, GMN.